Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. E tē ʻoaʻoa nei mātou i te fāriʻi faʻahou atu ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. E tae noa atu te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e ʻite mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa ora na maitaʻi ʻoutou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Nā roto ā i teie nei mau tumu parau, ʻia nehenehe faʻahou ā tātou e haʻamāuruuru i te Atua i teie nei poʻipoʻi, ʻoia tei ʻāmui faʻahou mai ia tātou, ʻia nehenehe teie nei parau tāna ʻia tuatāpapa faʻahou ia nā roto ia te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E teie mahana, e tē hinaʻaro atoʻa ra mātou ia ʻoutou atoʻa. Te reira vāhi, te reira vāhi, te reira ʻoutou, tō tātou mau taʻata tupu ānei, ʻaore rā, tō tātou mau ʻutuāfare ānei, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra, te vāhi, tei roto ʻoutou i tā ʻoutou vāhi rauraʻa ʻohipa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro ra faʻahaʻamanaʻo ai tātou i teie nei poʻipoʻi, teie ʻevaneria, te ʻevaneria ia a Ioane, i roto i te roaraʻa o teie nei tuatāpapa, tā tātou e tuatāpapa atu. I roto hoʻi teie nei mau parau atoʻa faʻahiahia e fāriʻihia atu mai te rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻoutou ʻia faʻaroʻo mai, te tahi atu ā mau tumu ʻāpī, mau tumu parau ʻāpī maitaʻi nā tātou i teie nei hepetoma tāʻatoʻa. ʻOutou atoʻa, tei roto ānei i te mau motu ātea, Tuhaʻa Pae, ʻaore rā i Nuʻuhiva mā, ʻaore rā Tuamotu mā, Raro Mataʻi mā, e Niʻa Mataʻi nei, rāpae au i Tahiti atoʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou, tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻIa māuruuru tuahine Ana, ʻia ora na paʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi, i te hepetoma ʻāpī, tā tātou e ʻōmua faʻahou nei. I roto hoʻi te parau nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. I rotopū atoʻa ia tāua nei, tē ʻāmui mai te ʻorometua Manate, nō teie nei tuatāpaparaʻa. E ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa. E ʻoia atoʻa, mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E hinaʻaro atoʻa nei rā te manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taʻata tupu, mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, i terā vāhi, terā vāhi, ʻati i te ʻae Pōrīnetia nei, te tahi pae paha ʻoutou, te mau fare utuuturaʻa, fare utuuturaʻa maʻi, nā te Atua tātou e tāmahanahana mai, i roto i te mau taime hepohepo i tō ʻoutou maʻiraʻahia mai. E tae noa atu ia ʻoutou atoʻa, tē tāpeʻahia i roto i fare tāpeʻaraʻa i Nuʻutani ānei, tātutu, ʻia tauturu atoʻa mai, tāmahanahana mai te Atua ia ʻoutou atoʻa. E ʻia maitaʻi tātou i roto i te hepetoma, tā tātou e rātere atu i roto i te tuatāpaparaʻa te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, ʻorometua Manate, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, monirē, te tahi atu ā mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tuatāpapa faʻahou mai, ʻorometua. E, ʻia ora roa ia ʻōrua, tae noa atu te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei tāua, tā tātou, ʻia riro teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻa parauraʻa nā tātou, ei taime fātata atu ā tātou i tō tātou Atua. E hoa atu ra te reira, i roto hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻāpī, nō teie hepetoma ʻāpī, tā tātou e ora nei. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie nei hora. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ia Mauna, ʻia maitaʻi ia ʻoe, i niʻa i tā ʻoe tāpura ʻohipa, tae noa atu i tō ʻoe hoa e tō ʻoe ʻaiū iti. Māuruuru i te Atua, te hōroʻaraʻa mai teie nei tāreni, ʻia nehenehe te reira e haʻamaitaʻi mai ia ʻoe. E tō mātou tae noa atu i te rave ʻohipa atoʻa o te pū nei, ʻia ora na tō tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, mai te peu e tē vai nei tō tātou mau manaʻo, manaʻo ui ānei, manaʻo faʻaitoito ānei, manaʻo pāturu ānei, e tē vai ra tā tātou nūmera, Teie hoʻi ia nūmera, ʻaita teie nūmera tā tātou i taui, ā. Tei roto ia te 40, 45, 59, 60, 40, 45, 59, e 60. Mai te peu e uiraʻa tā ʻoutou, mai te peu e nehenehe ʻoutou e patapata atoʻa mai i te pū nei, e nā niʻa mai tā ʻoutou rēni roro uira, tē vai ra tō tātou taeaʻe Mauna, nāna te reira e faʻanaho mai. Hou tātou haere atu ai i mua i teie nei poʻipoʻi, ani rava tō tātou ʻorometua Manate, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru, ʻorometua. Nā reira e pure tātou. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi nō teie hepetoma ʻāpī, teie mahana ʻāpī atoʻa, te piti raʻi o te mahana o te hepetoma, e reira mātou e tuatāpapa faʻahou ai i tā ʻoe nei parau, i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Hōroʻa mai ʻoe, pāpetito mai ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻoia tei arataʻi i tō mātou feruriraʻa, e te mau manaʻo atoʻa tā mātou e parau atu, nō te faʻaitoito iho ā rā i tō mātou faʻaroʻo, e tō mātou ʻatiraʻa ia ʻoe. Haʻamaitaʻi mai ʻoe te mau ʻutuāfare atoʻa tei faʻaroʻo mai, te mau feiā ruhiruhia, tae noa atu te mau feiā maʻi ānei, e te mau feiā ʻo tei tāpeʻahia i roto i te fare ʻāuri. Nō reira e te Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, mātou toʻotoru, ʻo tei roti mai i te faʻanahoraʻa nā tātou, i roto ia i tō ʻoe iʻoa Ietu Metia mātou e pure atu ia ʻoe mai teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Teie poʻipoʻi, ʻEvaneria ia Ioane, tā tātou i tuatāpapa mai te roaraʻa o teie hepetoma. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Ioane pene 4, ʻīrava 42, e nā tō tātou ia taeaʻe Anselme e taiʻo mai, māuruuru. Ioane te pene 4, ʻīrava 42. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e rave rahi, ʻua parau aʻera rātou i taua vahine ra: E ʻere atu ra i tō te parau tā ʻoe i parau mai ra i faʻaroʻo ai mātou. I te hua aʻenei mātou iāna iho, ʻua ʻite atu ra mātou ē, ʻo te ora mau teie o tō te ao o te Metia. Māuruuru maitaʻi i teie nei taiʻoraʻa, e ʻia haʻamaitaʻihia e te Atua. ʻOrometua. ʻOrometua Manate, nehenehe ānei ʻoe e review mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto hoʻi ia i teie haʻapiʻiraʻa maha o tā tātou e nehenehe e faʻaroʻo, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi, i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo mai tātou te mau ʻite o te Metia. Tōna auraʻa, i teie poʻipoʻi, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma ʻāpī, ʻua riro ia terā mau parau faʻaʻite a te mau Tamaria, ā? E hiʻo paʻi tātou ē, nā tātou hoʻi e hiʻo mai i te roaraʻa o teie nei hora nei, e aha paʻi te tūʻatiraʻa i roto i te mea i tuatāpapahia nei tātou, e tae roa mai i teie mahana, i teie hepetoma ʻāpī. Tē ʻite ra tātou ē, te parau nō te hōʻē ʻite, ā? Te parau nō te hōʻē ʻite, eʻita ʻōna e nehenehe e faʻaʻite i tōna parau. Nō te mea hōʻē ʻite, eʻita ʻōna e nehenehe e faʻaʻite te mea tāna i rave. E faʻaʻite rā ʻōna te mea tāna i ʻite, e ʻo tāna atoʻa i faʻaroʻo. Tē ʻite ra tātou ē, te mau ʻite o te Metia, ʻua ʻite rātou te ʻohipa tā Ietu i rave i terā ra tau, e ʻo tā rātou atoʻa ia e faʻanahonaho, ʻia nehenehe atoʻa i tō rātou iho oraraʻa, ʻia tūʻati maitaʻi i te mau haʻapiʻiraʻa, i te mau parau, i te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave. E nō tātou atoʻa i teie mahana. Mai te peu ē ʻua riro tātou ei mau ʻite nō te Metia, maoti rā, ʻua ʻapo mai tātou, ʻua noaʻa mai ia tātou te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻo tā tātou i ʻore i rave i au i tō tātou hinaʻaro. Mea nā roto rā i te tuatāpaparaʻa i te parau a Ietu, maoti rā i teie mahana ʻo te parau a te Atua. Haʻamanaʻo noa vau i te mea tā tātou e tuatāpapa iho nei. Terā paʻi parau ē ʻo te roto. ʻO vai taua roto ra? ʻOia mau, taua roto ra, mai tā Ioane pene 1 ʻīrava 1 e faʻahiti ra, ʻua riro taua parau, taua roto ra i te poieteraʻa i teie nei ao. E ʻua ʻite tātou i teie mahana, ʻo vai taua roto ra, ʻo Ietu Metia. E nō reira, i teie mahana, tē faʻaʻite ra te Metia ia tātou ē, pau roa te mau pāpaʻiraʻa moʻa, pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa o te Pīpīria, ʻua faʻauruhia i te reira i te mana o te Atua. E nō reira tātou i teie mahana, ʻua riro te Pīpīria ei mōihaʻa faufaʻa rahi roa i roto i te parau nō te mau ʻite a Ietu Metia. Nō te mea eʻita tātou e hāpono atu i te mau parau nō roto mai tātou. E hāpono rā tātou i te mea tā tātou i taiʻo, tā tātou i māramarama, tā te Atua i haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. Nō te mea i roto i teie nei ao tā tātou e ora nei, tē ʻite ra tātou ē, rave rahi mau manaʻo, ʻo tā tātou e parau nei, ʻo tā tātou e rave nei, e ʻere roa atu nō tātou iho. E parau paha tātou ē, tē vai ra paha tā tātou mau peu. Nō hea roa mai terā mau peu? Nō tātou i teie mahana, mai te peu ē, ʻua fāriʻi tātou ia Ietu Metia i teie mahana, ei Atua nō tātou, ei Fatu i tō tātou oraraʻa, e au hoʻi ia tātou, ʻia ʻōpanipani terā mau peu, ʻo tā tātou e mātau nei te rave i te mātāmua, nō te mea rā, ʻua fāriʻi tātou i te Metia i teie mahana, ʻua riro ia tātou ei taʻata ʻāpī. Maoti rā, eʻita tātou e faʻaea noa i roto i terā tiʻaraʻa tamariʻi nā te Atua, e haere rā tātou e faʻaʻite i te huru e te mau parau māramarama a tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira i parauhia ē, ei mau ʻite tātou nō te Metia. E aha te auraʻa o te Metia? Te Metia, terā ia parau faʻaoraraʻa. Maoti rā, ʻua riro tātou ei mau taʻata ora, ei mau taʻata e haere e faʻaʻite, tē vai ra te mau rāveʻa maitaʻi roa aʻe i roto i tō tātou oraraʻa. Mai tā tātou e ora nei i teie mau mahana, Māmī Ana, tē ʻite ra tātou ē, ʻua faʻanahonaho te nūnaʻa, ʻua faʻanahonaho te taʻata i teie mahana, i roto hoʻi i teie parau nō te mahana mātāmua o te Novema. ʻUa ʻite ra tātou ē, e mau peu te reira. Mau peu te reira tei ō mai i roto i tō tāua nūnaʻa. Te mea rā faʻahiahia nō tātou ē i teie mahana, eʻita tātou e haʻamori nei hōʻē Atua tei pohe, e haʻamori rā tātou i te Atua ora. Nō reira i parauhia ē, e ʻite ʻoutou nō te Metia, e ʻite parau mau, e ʻite faʻaora, e ʻite parau-tiʻa tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa i teie mahana. Nō reira, haʻamāuruuru maitaʻi tātou i te Atua, nō te mea e fānaʻo faʻahou tātou i te faʻaʻite i teie ʻevaneria mure ʻore, e tae noa atu i te taime ʻa hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira, terā iho ā te mau manaʻo o tā tātou e nehenehe e paraparau i niʻa iho i te tumu parau i tuatāpapa iho nei tātou, te mea ia tāʻu e riro atu nō tātou. ʻIa nehenehe paʻi tātou i teie hepetoma ʻāpī, ʻia ora faʻahou mai te mau haʻapiʻiraʻa hau atu i te maitaʻi, mai roto mai te parau a te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate, teie nei mau faʻahaʻamanaʻoraʻa i tuatāpapahia mai i te hepetoma maʻiri aʻe nei. E teie poʻipoʻi, e haere ia tātou i te tuhaʻa ʻāpī faʻahou nō teie poʻipoʻi, nō te mea hōʻē noa hora e hōroʻahia mai tātou. Hōʻē hora, hōʻē ia mahana. E te parau tumu rahi o teie nei poʻipoʻi, te parau faʻaʻite a tō Tamaria. Te uiraʻa i ʻō nei, taeaʻe Anselme, ʻo vai mā teie nūnaʻa Tamaria, e teie mau taʻata e noho nei, e aha paʻi tō rātou oraraʻa i roto i teie nei mau fenua, tā rātou e pārahi nei? ʻOia mau, tuahine Ana, nō te mea tā tātou tuatāpaparaʻa, e haere i niʻa i terā parau nō teie vahine i te ʻāpoʻo pape i Tamaria. Teie nei, mea maitaʻi atoʻa tātou i ʻite i te parau nō Tamaria, mea au tā tātou e ʻite i roto i te parau nō te vahine Tamaria, e hōʻē taime e ʻitehia ra, mea feʻiʻi roa te ʻāti Tamaria, te nūnaʻa Tamaria, i tō te nūnaʻa ʻāti Iuta. ʻAore rā te ʻāti Iuta paha, ʻaita rātou e ʻāfaro maitaʻi ra i teie nūnaʻa taʻata Tamaria. Teie nei te parau nō Tamaria, i te parau mau, e nūnaʻa, e fenua ʻo Tamaria, e fenua nō ʻĪteraʻera taʻatoʻa te reira, i mūtaʻa ihora, te anotau ia te ariʻi ʻo Tavita, tae mai ia Toromona. Hōʻē fenua rātou pauroa. Tei roto ʻo Tamaria i te parau nō te fenua o ʻĪteraʻera. Tuhaʻa fenua o ʻĪteraʻera. E i roto rā i te puʻe tau i maʻiri, e hōʻē taime, i muri mai ia Toromona, ʻua ʻāmaha te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E ʻua faʻaea mai te tahi nūnaʻa, e piti nau nūnaʻa peʻe iho ia Ieroboama, ʻāreʻa te tahi pae tei peʻe ia Ieroboama, ʻo rātou tei taʻa ʻē atu i te, ʻua ʻāmaha paʻi ia te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E roto o te mau tau i muri mai, e tupu mai te mau ʻaroraʻa a te ariʻi nō ʻAtura. E te ʻohipa tāna i rave i roto i te fenua nō Tamaria. E te nūnaʻa nō Tamaria, te mau taʻata e pārahi ra i Tamaria, ʻua ʻāfaʻihia rātou vāhi ʻē atu. E ʻua ʻānoʻihia paʻi te nūnaʻa taʻata. ʻUa tuʻuhia mai te tahi mau nūnaʻa e ʻere i te ʻĀti Iuta, ʻua ʻānoʻihia, ʻāmūhia mai i roto ia rātou, teie ʻua nanea, nanea roa atu ra paʻi te faʻanahoraʻa, tō rātou tiʻaturiraʻa, i raro aʻe ia te arataʻiraʻa te fenua nō ʻAtura. E, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te mau Ariʻi 2, pene 17 e te ʻīrava 27. Mau Ariʻi 2, pene 17 e te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra te tahi tuhaʻa. E ʻua parau mai ra taua ariʻi nō ʻAtura ra, nā ʻō mai ra, arataʻi na i te hōʻē tahuʻa i arataʻihia mai e ʻoutou na, e nāna e haere e pārahi i reira, e nāna rātou e haʻapiʻi i te huru o te haʻamoriraʻa i te Atua nō taua fenua ra. Teie, i roto i te reira haʻamauraʻahia, ʻua ʻānoʻi roa te taʻata i roto i te nūnaʻa i Tamaria, te fenua nō Tamaria, te ʻĀti Iuta, e te tahi mau nūnaʻa ʻē atu, ʻua ʻāmui rātou. E i roto i tā rātou haʻamoriraʻa, ʻaita atu ra e tūʻati faʻahou i tā te nūnaʻa ʻĀti Iuta. E te ʻōpū taʻata nō Iuta. E mai te reira mai ia puʻe tau, e te haʻapoto noa ra vau, ʻua tupu te tahi feʻiʻiraʻa i roto i te taʻata nō Tamaria, e te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. E te vāhi atoʻa ra tā tātou i ʻite ra, e mai Iutea, e tae mai ʻōna hoʻi tuhaʻa, e fārerei ʻōna, e ō mai ʻōna i roto i te tuhaʻa nō Tamaria. E i terā pae mai Tamaria, tē vai ra ia te fenua nō Tarirea. Teie, e tē ʻite ra tātou, e haʻapotoraʻa nō teie, ʻia haere anaʻe te tamariʻi ʻĀti Iuta, nō te haere atu i Tarirea, e ʻaita rātou nā niʻa i te fenua nō Tamaria i te haere, e ʻapoto roa ia, mea fakataʻa ia i haere nei, ʻaita e faʻaʻati roa rātou nā rāpae roa mai te ʻōtiʻa, nō te haere mai i Tarirea. Teie, nō te aha, nō terā feʻiʻi tei tupu i terā ra anotau, te ariʻi nō ʻAtura, te ʻānoʻiraʻa i te nūnaʻa. Teie, ʻua faʻataʻa ʻē atoʻa te nūnaʻa nō Tamaria, tā rātou haʻamoriraʻa, e i niʻa iho i te mouʻa. E te reira paʻi ia te tahi manaʻo poto roa, e nehenehe e faʻahitihia i roto i te fenua nō Tamaria, e tupu ra terā feʻiʻiraʻa. E terā feʻiʻiraʻa i tupu i terā ra puʻe tau, e mai te mea ra hānere te hapa matahiti, hou Ietu i fānauhia mai ai, i tupu ai terā mau fifi. E te tae roa mai te anotau ia Ietu, tē vai noa ra ia terā feʻiʻiraʻa, terā feʻaʻaraʻa i rotopū i te mau nūnaʻa taʻata. E te parau mau fenua ʻĪteraʻera atoʻa terā, e nō te reira fifi, ʻāreʻa, e ʻite tātou i roto i tā tātou ʻīrava parau, i roto i te ʻEvaneria a Ioane, te pene 4, te parau ia nō Ietu i te haereraʻa, e fārerei atu ai ʻoia i te vahine Tamaria, e tupu atu ai ia te mau, tā tātou ʻōparau e tē nā ʻō ra, te parau faʻaʻite a tō Tamaria. I feʻiʻi noa na te Tamaria i te ʻĀti Iuta, ʻaita rāua hinaʻaro e fārerei, e te haere mai ra Ietu i roto i te mea nei, e tupu ia te tahi ʻohipa. Tā tātou e tuatāpaparaʻa nō te hepetoma. Te tahi paʻi mau manaʻo poto tāʻu e nehenehe e tātara mai, nō te mea e roa roa ia tātara te parau nō Tamaria. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, ʻorometua, haere tātou i mua. Nō te mea, mea potopoto roa tā tātou hora e hōroʻa-anaʻe-hia mai. E tā tātou haʻapiʻiraʻa tumu te hepetoma, te parau ia nō te huru o te fārereiraʻa. E taiʻo mai tātou i roto i te Ioane pene 4 ʻīrava 1 e tae atu i te 4, nā tō tātou taeaʻe e taiʻo mai ā rāua. Te uiraʻa e ʻorometua i ʻō nei, e aha paʻi te tumu ʻo Ietu i rātere ai i Tamaria, nō te mea tē ʻitehia ra tē vai ra te hōʻē ʻāpoʻo pape, e nā ʻoe ia e tātara mai e ʻorometua. E taiʻo tātou nā mua i tā tātou mau ʻīrava. E ani roa vau tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, e taiʻo atoʻa mai tātou pāʻatoʻa. Teie nei taime, māuruuru. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, nehenehe tātou e ʻāpeʻe mai. E Ioane, ʻEvaneria tā Ioane e pāpaʻi, i te pene 4, mai te ʻīrava 1 e tae mai te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, e ʻite aʻera te Fatu ē, ʻua faʻaʻitehia te mau Pharisea ē, e rahi tā Ietu e faʻariro ei pipi e tāna e pāpetito ra i tā Ioane. ʻOia ʻo Ioane Pāpetito. ʻAita rā Ietu iho i pāpetito, nā tāna mau pipi rā. Faʻaruʻe ihora ʻoia i Iutea, hoʻi faʻahou atu ra i Tarirea. E nā Tamaria ʻoia i te haere e tiʻa ai. Te ʻīrava 4 ia. Terā uiraʻa, māuruuru maitaʻi, Anselme, terā uiraʻa e ʻorometua i ʻō nei, tē nā ʻō ra terā uiraʻa. E aha paʻi te tumu o Ietu i rātere ai i teie vāhi nō Tamaria? E, māuruuru maitaʻi, Mami Ana, nō teie uiraʻa nā ʻoe. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua faʻahiti Ietu Metia, ʻua faʻahiti ʻo Ioane, ā? I roto i tāna pene parau, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra te tumu, nō te aha, ā? Ietu i haere ai nā Tamaria. Mai tā tātou hoʻi i ʻite mai, ā, i roto i tā tātou upoʻo parau, tē parau ra paʻi nō te paraparauraʻa a te Metia rāua ʻo te vahine Tamaria ra. ʻAita paʻi ʻo Ioane i haere roa paʻi i niʻa iho te parau nō Tamaria. ʻUa ʻōmua ʻōna i tāna pene parau, mā te faʻahiti ia te tahi mau fifi i tupu i roto i te mau Pharisea, ā? E te uiraʻa tā rātou e ui nei, terā ia mau uiraʻa, ā, mea rahi aʻe paʻi tā Ietu pāpetitoraʻa i tā Ioane. E aha tōna auraʻa? Tōna auraʻa tē ʻite ra tātou ē, te mau Pharisea, e ʻimi hara rātou, ā, e ʻimi hara rātou mā te hōroʻa i te mau uiuiraʻa, ʻia nehenehe paʻi ʻia taehae paʻi te taʻata. Tē ʻite ra tātou ē, terā mau hoʻi te huru o te mau Pharisea. Mai terā rā tau, mai tā tō tātou taeaʻe Anselme i faʻahiti ra, mai terā rā tau i faʻatupu ai teie mau ʻĀti Iuta i te tahi mau fifi huru rau i roto iho ā rā tō rātou mau taeaʻe mau tuahine nō Tamaria. E ʻū nei, tē faʻahiti faʻahou ra rātou. E ʻū nei, tē hinaʻaro ra Ietu e aha? Hinaʻaro ra Ietu e tūpararī teie manaʻo, ā? Tāhoʻo tō teie nau nūnaʻa nō te mea, e mau fētiʻi nā rātou, e mau tamariʻi nā rātou, hōʻē ia ʻōpū fētiʻi, hōʻē ia ʻōpū metua. E ʻū nei, mea māramarama roa te ʻohipa tā Ietu e rave nei. E, ʻia au paʻi tā tātou upoʻo parau i teie nei, i roto i tā tātou pene parau, tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua riro Ietu ei faʻahoʻiraʻa, ā? Ei mōihaʻa nō te faʻatūʻatiraʻa faʻahou i te mea i ravehia mai e tō rātou mau metua. Mai tā Anselme faʻahiti ra e ʻaravihi ra, ʻo Tamaria, e ʻoire teie ʻo tei riro ei pū, ā, ei ʻoire pū nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te mātāmua. I roto iho ā rā terā mau pātereia o terā mau fenua i ʻĪteraʻera i terā ra tau. E, nō te mea rā, mai tā Anselme faʻahiti ra, nō te mea rā, tē vai ra paʻi terā te tahi mau ʻānoʻiraʻa manaʻo, ʻānoʻiraʻa peu i roto i teie nei, teie nūnaʻa, nō te aha, nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, i te matahiti 722 hou te Metia, ʻua haruhia, ā, ʻua haruhia te mau feiā nō ʻĪteraʻera, ʻāfaʻihia atu ra i te fenua ʻAtura. E mai reira mai, mai reira mai, ʻua faʻaipoipo te mau ʻĀti Iuta i teie mau feiā ʻĒtere, ʻua riro roa atu te mau faʻanahoraʻa, te peu a teie mau ʻĀti Iuta, i te ʻānoʻiraʻa i roto i te mau peu a teie mau feiā ʻĒtene. E hau atu ra te reira. Tē parau ra te parau a te Atua, i roto i te mau ariʻi piti, ā, i te mau ariʻi piti, e te pene 17, ā? ʻĪrava 33 tē parau ra ē, ʻua mataʻu rātou ia Iehova, terā rā, e auraro atoʻa rātou, e tāvini atoʻa ra rātou i tō rātou iho mau atua. Tē taʻa ra ia tātou ē, peʻapeʻa rahi tō te Atua i tāna mau tamariʻi, nō te mea, ʻua ō te mau ʻohipa, te peu a te ʻĒtene, i roto roa i tāna mau tamariʻi. E aha ia te rāveʻa tā te Atua e rave? Maoti rā, ʻa faʻatītīhia atu ai te Atua ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi faʻahou mai i roto i tāna mau ʻōreroraʻa maitataʻi nō te nūnaʻa. I ʻō nei, te pitiraʻa ia o te taime i ʻite ai tātou ē, E hoʻi ia tātou i teie mahana, i roto i te parau a Ietu Metia, nō te aha paʻi Ietu, ʻaita paʻi i faʻaʻati i te fenua nō Tamaria, nō te haere atu i te tahi atu pae o te fenua nō ʻĪteraʻera. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua haere mai Ietu Metia, ʻeiaha nō te haʻavā, nō te aha ra, nō te faʻaora, nō te faʻaora. E tē ʻite ra tātou ē, i ʻō nei, Ietu Metia, mai iā Ioane Papetito. ʻUa ʻāfaʻi mai Ioane Papetito te tahi mau parau faʻahiahia, te tahi parau ʻoaʻoa, faʻaineineraʻa ʻoia i te rēni, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata i teie mahana. Maoti rā, ʻua tae mai te ʻārenio a te Atua i ō tātou nei. ʻO tei piʻihia-atoʻa-hia i teie mahana ʻo ʻEmanuera. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te vāhi, te ʻohipa tā Ietu i rave, maoti rā, ʻua haere mai ʻōna e faʻaora i tō teie nei ao. E i ʻō nei, tē tuatāpapa nei tātou teie fārereiraʻa a Ietu i teie nei vahine. ʻAraʻuaʻe rā tātou e haere atu i niʻa iho i teie nei tuhaʻa. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, i roto i te mau ʻohipa i ravehia mai e Ietu Metia, i orahia mai e Ietu Metia, tē vai ra hoʻi mai terā hoʻi ra tau, mai terā hoʻi tau e tae roa mai i te taime a parau ai Ioane i teie ʻāʻamu tō tātou, tē vai noa hoʻi ra te fifi i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻAita rātou e ʻāfaro nei iā rātou iho, maoti rā, ʻua tuʻu rātou i teie mau feiā, i teie mau Tamaria, i te hiti, mā te parau te tahi mau parau teimaha mau. Mā te parau te tahi mau parau, ʻaita roa atu i te mea maitaʻi nō te mea, ʻua faʻariro rātou te mau feiā nō Tamaria, ei mau ʻētene atoʻa, ei mau feiā, ʻeiaha roa atu e paraparau atu iā rātou, ʻeiaha roa atu e tāpeʻa roa atu iā rātou, ʻeiaha roa atu e taui tātou i te tahi mau mauhaʻa e terā mau feiā. Tē taʻa ra iā ʻoe, Mami Ana, mea teimaha mau teie huru. E au paʻi ē, ʻua faʻariro ra tātou teie mau taeaʻe, teie mau taeaʻe tō tātou, teie mau tuahine tō tātou, ei mau feiā, ei mau feiā ʻētene. E tē ʻite ra tātou ē, e ʻere roa atu ia te mea tā Ietu i hinaʻaro ʻia ora atoʻa mai tātou i teie mahana. Pauroa tātou mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. Terā rā, tē vai ra te tahi mau tamariʻi mea turituri, ā? Tē vai ra hoʻi te tahi mau tamariʻi ʻaita roa atu e auraro nei i te mau faʻanahoraʻa a te Metua. Nō reira, te Atua i teie mahana, tē piʻi nei te Atua iā tātou pāʻatoʻa. Mau feiā atoʻa ʻo tē auraro, ʻo tē haʻapaʻo i tāʻu parau. Terā te mau feiā tāʻu e here nei. Terā te mau tamariʻi tāʻu e arataʻi atu i te vāhi pāpū roa i niʻa i te raʻi. Nō reira, pauroa tātou i teie mahana. Mai roto mai e paʻi nei tātou, terā ʻētāretia, terā ʻētāretia. Pauroa tātou mau tamariʻi nā te Atua. Haʻapaʻo maitaʻi rā. E ʻere tātou ʻia aha, ʻia tāpeʻa maitaʻi i terā piʻiraʻa a te Atua, mau tamariʻi tātou nā te Atua. Mai te peu e rave nei tātou i te hara, e rave nei tātou i te tahi mau hapehape i roto i tō tātou oraraʻa. E tiʻa iā tātou, mai te mau tamariʻi a te Atua, e auraro, e faʻatura, e faʻaʻī atoʻa tātou i tā tātou mau hara. Eʻita atoʻa tātou e nehenehe e faʻaea noa i roto i terā huru ʻino tō tātou. E au iā tātou ʻia taui tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Te mea ia tā te Atua e tītau ra te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau. ʻIa mataʻu rātou i te Atua, ʻia faʻaruʻe ra rātou i te hara. ʻIa haere mai te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi a te Atua, ʻia haʻamori rātou mā te parau mau, e haʻamori rātou i te Atua mā te parau mau, mā te parau tiʻa, e mā te vaiiho atu i te mau hara atoʻa tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Terā ia te tahi mau manaʻo o tā tātou e nehenehe e tuatāpapa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tē vai ra tō ʻoe manaʻo, ʻaita, ha? ʻAita. E haere ā tātou i mua. Tei roto paʻi te reira huru, tō Ioane faʻaʻiteraʻa mai i te reira fārereiraʻa i rotopū iā Ietu e te vahine i te ʻāpoʻo pape. E nā reira atoʻa te mau taʻata atoʻa nō te ʻoire o Tamaria, tē nā ʻō ra paʻi nei ē. Tē vai nei paʻi te ʻāpoʻo pape. Ā? Tē vai nei te ʻāpoʻo pape e parauhia ra e, ʻo vai te iʻoa, Titara. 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 I reira tō rāua fārereiraʻa. Tō rāua fārereiraʻa e te Metia, e aha te manaʻo i ʻō nei, e Anselme, nō te mea, e vāhi ātea teie vāhi. E ʻere ānei. ʻOia, nō tuahine Ana, e hiʻo paha tāua te ʻīrava, nā te ʻīrava tātou e arataʻi mai. I roto hoʻi te Ioane, pene 4, tā tātou tuatāpaparaʻa teie mahana tāʻatoʻa. E haʻamata ʻōna te ʻīrava 4, e tae mai te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, e nā Tamaria ʻoia i te haere e tiʻa ai, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, ʻua faʻaoti Ietu tōna ora, nā Tamaria ʻōna i te haere, e fātata aʻe ia nō te haere atu i Tarirea. ʻĪrava 5, nā ʻō ra, e tae atu ra ʻoia i te hōʻē ʻoire i Tamaria, ʻo Titara te iʻoa. Tei pihaʻi iho i te māʻa fenua a Iatopa i hōroʻa atu nō tāna tamaiti ra nō Iotefa. ʻĪrava 6, tei reira te ʻāpoʻo pape a Iatopa ra. E rohirohi aʻera Ietu i te haereʻa, pārahi ihora i te hiti i taua ʻāpoʻo pape ra. ʻUa tae i te 6 o te hora. Teie nei, i au tā rātou taiʻoraʻa, te hora mātāmua, te piti, e tae te hora, te 6 o te hora ra, 12 i te avatea. ʻĪrava 7, nā ʻō ra, ʻua haere mai ra te hōʻē vahine Tamaria, e huti i te pape, ʻua parau atu ra Ietu iāna, hōmai na e inu. ʻUa parau mai ra taua vahine Tamaria ra iāna, e aha ʻoe te ʻĀti Iuta i ani mai ai iāʻu, i te vahine Tamaria nei, i te pape? ʻAita hoʻi tō te ʻĀti Iuta e au mai atu, e ʻaita hoʻi te ʻĀti Iuta e au maitaʻi atu i tō Tamaria. Terā ia te ʻohipa i tupu, ia tā te ʻīrava e faʻahiti ra, ʻua faʻaoti Ietu i tōna manaʻo, e nā Tamaria ʻōna i te haere, e ʻapoto aʻe ia, tāpae atu i Tarirea. I roto rā i teie tere tōna, ʻua tae mai te 12 i te avatea, ʻua ʻite tātou, e taime veʻaveʻa mau hoʻi ia teie, nō te mea i taua taime ra, ʻua tae atu ʻōna i pihaʻi iho i te ʻāpoʻo pape. Te manaʻo mātāmua hoʻi paha ia, te taime poʻihā paha, pārahi hoʻi i raro, e te ʻāpoʻo pape nei, nehenehe te pape i roaʻa mai. Teie nei, ia Ietu i teie taime, ʻōna paha, ʻo rātou e te mau pipi i te taeraʻa atu, e muri aʻe, e haere te mau pipi i te ʻoire. ʻUa pārahi mai ra Ietu i pihaʻi i te ʻāpoʻo pape. Te reira taime, tē parau ra tē haere mai ra hōʻē vahine Tamaria, nō te tāipu i te pape. Iāna, ia Ietu, ia ʻite atu i te vahine i te haereraʻa mai ra, ʻo Ietu paʻi tei ani atu i te vahine Tamaria, hōmai na te pape nāʻu e inu. Terā, e ʻite ra tātou ia, te mau manaʻo e faʻahitihia mai, ʻua tupu noa na teie fifi, teie ʻati ʻore ra i roto i te ʻĀti Iuta e te Tamaria, e tē pāhono ra ia terā, ia Ietu paʻi i ani atu ē, hōmai na te inu. ʻUa parau atu ra taua vahine Tamaria ra iāna, e aha ʻoe te ʻĀti Iuta na, i ani mai ai iāʻu, i te vahine Tamaria nei, i te pape? Nō te mea, tē vai ra terā au ʻore, ʻua ʻite, e peu ʻitehia te reira i tō rātou tau, e te vāhi māere, te uiui ra paʻi te vahine, nō te aha paʻi ʻoe te taʻata ʻĀti Iuta, e ani mai ʻoe iāʻu i te pape? Te tahi ia manaʻo mātāmua. E te tahi atoʻa mea piti o te manaʻo e ʻitehia i terā ra tau, e ʻita te tāne, e ʻita paʻi te, e nehenehe e fārerei ʻōhie noa atu i te hōʻē vahine, e paraparau i te hōʻē vahine. E mea, e ʻere paʻi te mea tura ia rātou te reira. E teie hōʻē vahine, e vahine Tamaria, te ui ra ia ʻōna, nō te aha ʻoe, te taʻata Tamaria, e ani mai ai iāʻu? Mea, ia au tā te ʻorometua e faʻahiti ra, ia roa iho nei, ia Ietu, ʻaita Ietu e haʻamau te mau patu, faʻataʻa ʻē ra te terā nūnaʻa, e terā nūnaʻa, terā pātireia, terā pātireia, e te vahine ānei, faʻataʻa ʻē hia, ia hiʻo ʻē hia te vahine. Nō Ietu, hōʻē ā faito pauroa. E ʻite ra rā tātou, ʻo Ietu paʻi ia tē ani atu nei te pape. E rāveʻa paha ia nā Ietu nō te faʻatupu te ʻāparauraʻa, e faʻatupu te manaʻo, ʻia nehenehe te tāuʻaraʻa parau ʻia tupu mai. Te rāveʻa paha ia tā Ietu e faʻaʻohipa, e ʻite tātou mau ʻohipa i tupu i muri mai ra, ʻua tupu te tahi ʻatiraʻa, ʻāparauraʻa nā rāua, e ʻua haere roa i te faito teitei roa, e te nūnaʻa tāʻatoʻa i muri mai. Te tahi manaʻo tā e faʻahiti teie nei, tē vai ra paha te manaʻo tū. E, māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Anselme. ʻOrometua, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie nei uiraʻa? E, tē vai ra te tahi manaʻo, tāʻu hinaʻaro atu e ʻāfaʻi atu, faʻaitoitoraʻa ia tātou, mai tā Anselme faʻahiti ra. E, ʻua tae mai ʻo Ietu Metia i mua i teie nei ʻāpoʻo pape, e tē ʻite roa ʻoia i teie vahine, ʻo tē haere mai e tāipu te tahi pape nāna, i terā hora 12. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, e ui paʻi tātou i te uiraʻa, ʻua ʻite ānei Ietu ē, e ʻōpani ʻetaʻeta roa hia rātou ʻia tomo mai i roto i te fenua nō Tamaria. Mā te ʻite atoʻa ra ē, pēnei ʻia tae hoʻi te mea, fārerei mai nei rātou i te Tamaria, eʻita, e tupu paʻi te ʻai mārō ra, ā? ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻua māramarama tātou i te parau a te Atua i teie mahana. ʻUa riro roa Ietu i teie mahana ei faʻatūʻatiraʻa ia i te mau nūnaʻa atoʻa. Faʻahoʻi mai te hau i roto i te nūnaʻa atoʻa. E ʻua ʻite tātou ē, e ʻere noa terā fifi i roto i te Tamaria e te mau ʻāti Iuta. Tē vai atoʻa ra rā i te tahi mau fifi i roto atoʻa i te nūnaʻa. Terā ia tā tātou e faʻahiti ra, eʻita te tāne nehenehe e pārahi, e ʻāparau i te vahine. Nō te mea, ʻua ʻōpani ʻetaʻeta roa hia i te ture, ʻaore rā te tahi mau tapu, te tahi mau peu i roto i te oraraʻa o terā ra tau. I teie ra mahana, tē ʻite ra tātou ē, tē tauiuihia ra te mau faʻanahoraʻa. ʻIa hiʻo na tātou i roto i te mau ʻāfata teata, mea ʻōpani ʻetaʻeta roa hia te mau mahometa tāne, e tae noa te mau vahine, i te pārahiraʻa rātou nō te ʻamu ānei te māʻa, ʻaore rā, nō te haʻamori ānei te Atua. Tē vai riʻi noa ra te tahi mau peu e tae noa mai i teie mahana. ʻO Ietu rā, eʻita paʻi ʻo Ietu e hiʻo i terā huru. ʻUa hiʻo ātea Ietu i roto i te, mai tā tātou hoʻi tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te taʻatoʻaraʻa o te taʻata. E aha te auraʻa, te taʻata tamaroa, te taʻata tamāhine, metua tāne, metua vahine, ʻua riro paʻi rātou ei mau ʻite nō te Metia. Tōna auraʻa, e haere Ietu Metia, e fārerei te mau tāne, te mau vahine, te mau rūʻau, te mau tamariʻi, ʻia nehenehe teie ʻevaneria, ʻia nehenehe taua roto nei, ʻia nehenehe taua parau tā te Atua e hinaʻaro e faʻahiti ra, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻia ō maitaʻi i roto i tō rātou feruriraʻa. I ʻite ai tātou ē, i roto i te ʻāʻamu faʻahiahia tā tātou, te parau nō teie fārereiraʻa tō Ietu, te ʻāparauraʻa ra a Ietu Metia i taua vahine ra. Eʻita ʻo Ietu e haere mai e vāvāhi te mau peu, peu anaʻe e ʻitehia ra i roto ia rātou. E haere roa Ietu Metia i roto i te hōhonu mau o te fifi e ʻitehia ra i roto i taua vahine ra. E ʻere i roto i taua vahine anaʻe, i roto atoʻa rā i terā mau manaʻo pariraʻa i taua vahine ra, mā te faʻahitiraʻa ia te parau nō tōna ʻutuāfare, mā te parau ē, ʻo vai paʻi e tāʻu tāne. I reira Ietu i ʻite ra, i reira ʻo Ietu, i reira tātou i ʻite ē, teie Atua tō tātou Ietu, ʻia fāriʻi anaʻe tātou iāna, ʻia hōroʻa tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa iāna, ʻia hōroʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa iāna, e nehenehe te Atua e tātaʻi te fifi paʻari mau o tō tātou oraraʻa, tae noa atu terā mau huʻahuʻa fifi tā tātou e ʻitehia ra i roto i tō tātou ʻutuāfare. Nō reira, mea ʻoaʻoa nāʻu i te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau nā tātou i teie poʻipoʻi, nō te faʻaʻiteraʻa ia ia tātou i teie mahana ē, nehenehe tātou e tiʻaturi i te Atua. ʻEiaha tātou e tiʻaturi ia tātou iho, ʻeiaha tātou e tiʻaturi i te mau feiā atoʻa e haʻati nei tātou, e tiʻaturi pāpū rā tātou i terā Fatu, i terā Atua, terā taʻata ʻo Ietu Metia, tei tātaʻi i te fifi o taua vahine ra. ʻAita ʻo Ietu i tātaʻi nō te fifi o taua vahine ra, ʻua tātaʻi rā Ietu te fifi i roto i te Tamaria e te mau ʻāti Iuta. Tē vai atoʻa ra te tahi manaʻo, te parau nō te vāhi o te haʻamoriraʻa. ʻUa manaʻo te mau Tamaria ē, i ʻō nei, i te mouʻa nō Tiona, ā? I te mouʻa nō Taritima, e haʻamori ai mātou i te Atua Iehova. ʻĀreʻa tō te mau ʻāti Iuta e parau rātou ē, i nei mātou e haʻamori ai i te Atua i Ierutarema. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua hāmani hoʻi rātou te tahi patu i roto ia rātou, e ʻere noa ra i roto pū noa ia rātou, i roto atoʻa ra i tō rātou mau tiʻaturiraʻa, i roto i tā rātou mau mau ʻaitauiraʻa, i roto ānei tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. ʻEiaha roa atu te mau tamariʻi Tamaria ʻia fārerei noa atu, ʻia ō noa atu i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā tā rātou mau vāhi putuputuraʻa. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua riro paʻi terā fifi ei fifi ʻaita roa atu e maitaʻi ra nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻāti Iuta, nō te mea rāua e piti, te Tamaria e te ʻāti Iuta, e mau fētiʻi anaʻe rātou. Nō te aha paʻi? Nō reira, ʻua haere mai Ietu nō te haʻamou te reira, nō te tūparari i terā patu, ʻia nehenehe te hau, te ʻoaʻoa, te maitaʻi, ʻia riro faʻahou mai rātou ei hōʻē i roto i te Atua. Nō reira, haʻamāuruuru maitaʻi tātou i tō tātou Fatu, tō tātou Fatu Ietu Metia, i te raveraʻa i te faʻanahoraʻa. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tē vai ra te manaʻo nō ʻoe atoʻa i ʻō nei, ʻaita? ʻA manaʻo poto noa. ʻAita te manaʻo poto noa, teie nei, te vāhi faufaʻa rahi tā tātou i ʻite ra i roto i te tuhaʻa ʻīrava nei, mai te ʻīrava 5 tae mai te ʻīrava 9, mai te mea ra, te haʻapāpū maitaʻihia ra, i te 6 o te hora, ʻoia i te 12 i te avatea. E te mea veʻaveʻa mau teie, teie nei ʻo Ietu, ʻua rohirohi atoʻa paʻi tōna tereraʻa i roto i tā rātou tere, i terā ra tau, mea tere ʻāvae noa, mea nā ʻāvae noa te haereraʻa, e ʻaore rā nā niʻa paʻi te ʻāteni. E ʻia tae mai paʻi te ʻāpoʻopoʻo, tē ʻite ra paʻi Ietu te tahi vāhi haumārū, nehenehe e roaʻa ia, e haʻamāha paʻi ia te poʻihā, mea pāpū maitaʻi ia nō te veʻaveʻa. E muri mai te parau a te ʻīrava, ʻua haere paʻi tāna mau pipi i roto i te ʻoire, nō te tiʻi mai māʻa nā rātou paha, i tae mai ai taua vahine ra. Teie nei, tae mai teie vahine, te mea avatea, te mea veʻaveʻa. Teie nei, i te hiʻoraʻa mau paʻi te taʻata ra, ʻaita paʻi, ʻaita reʻa taʻata e haere mai i te hora avatea i roto i te veʻaveʻa nō te amo ʻoe tā ʻoe pākete pope. E tumu anaʻe paʻi tō te reira, e muri mai ia tātou e ʻite ē, te vāhi faufaʻa rahi ra, i te reira taime, ʻo vai paʻi manaʻo, e nehenehe Ietu e fārerei i te hōʻē taʻata, ʻaore rā te hōʻē vahine, nō te aniraʻa i te pope. E ʻite ra tātou, tē tae mai ra terā vahine, ʻaita atu faufaʻa e vai ra i roto i terā vāhi tā rāua e tiʻa ra, maori rā e pape. ʻO Ietu i te aniraʻa atu i te pape, e teie vahine atoʻa i roto i tōna huru māere, tē hoʻi mai ra ia tōna manaʻo, i niʻa iho paʻi teie mau patu i haʻamauhia, e mau haʻamauhia e te taʻata, te au ʻore ra te tahi, te tahi, e ʻo Ietu rā, ʻua ʻimi paʻi ʻoia, ʻua faʻaʻohipa paʻi ʻōna teie rāveʻa, te aniraʻa i teie vahine i te pape. Nō te mea, ʻaita Ietu ʻaita i faʻatae i te aniraʻa. E ʻita roa atu terā vahine poropororaʻa mai iāna. E ʻita roa atu te tāuʻaraʻa parau e roaʻa. E ʻua faʻaʻohipa hoʻi ia Ietu te parau nō te pape, ʻia nehenehe tāna tāuʻaraʻa parau ʻia roaʻa mai. E iāna i ani atu ai i te pape, e te pāhonoraʻa a te vahine, mea pāpū mai i tōna manaʻo, tōna huru, e nō te aha ʻoe taʻata ʻāti Iuta, e ani mai ʻoe iāʻu te hōʻē vahine Tamaria, e nāʻu e hōroʻa atu te pape nā ʻoe. Teie nei i roto i te ʻīrava 9. Teie nei, ʻia tae anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 10, mai tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra: ʻAhiri ʻoe i ʻite i tā te Atua i hōroʻa mai ra, e tei parau atu iā ʻoe na ē, hōmai na e inu. ʻUa ani mai ia ʻoe iāna, e ʻua hōroʻa ʻoia i te pape ora nō ʻoe. Teie nei, e rā, ʻua haʻamata te ʻāparauraʻa, ʻua ō paʻi ia te manaʻo, ʻia nehenehe te tāuʻaraʻa parau, e tē ʻite ra tātou, roto i te ʻīrava, te ʻoiʻoi o te vahine i te pāhonoraʻa mai, i niʻa iho paʻi ia teie manaʻo tā Ietu i hōroʻa atu nei. ʻAhiri ʻoe i ʻite ʻo vai rā teie e paraparau atu nei iā ʻoe, e hōroʻa atu i te pape ora nā ʻoe, e te vairaʻa ra. ʻOiʻoi noa atu paʻi te feruriraʻa o teie vahine Tamaria, nā ʻō ra ē, ʻo ʻoe haere mai, ʻoe e rima ana, ʻaita tā ʻoe pākete nō te tāipu i te pape, mea hōhonu hoʻi te ʻāpoʻo pape, nā hea paʻi ia tā ʻoe pape i te roaʻa mai. Nō reira, e ʻite tātou, ʻua matara te manaʻo, ʻua matara te parau, e nehenehe te ʻohipa e tupu i roto noa i te ʻāparauraʻa. Mai te reira ia te rāveʻa tā Ietu e faʻaʻohipa ra, nō te fāfāraʻa i te ʻāʻau o teie vahine, e nō te faʻataeraʻa i te parau nō te ora mau, ʻoia hoʻi te pape ora mau, e te pihaʻaraʻa, e tae noa atu i te ora mau ʻore. Tē ʻite tātou ʻo Ietu, tē ʻite paʻi te vāvāhiraʻa i te mau patu tā te taʻata e haʻamau nei, nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa ia tātou i terā nūnaʻa, faʻataʻa-ʻē tātou paʻi terā pupu taʻata. Ietu rā, e rāveʻa tā Ietu, nō te vāvāhi te reira mau patu, ʻia tupu rā te au taeaʻeraʻa, te au hoaraʻa, e te aroha mau o te Atua, i roto i te mau nūnaʻa atoʻa, te tere ia tō Ietu i haere mai i te fenua nei. ʻEiaha nō te haʻavā i te taʻata, nō te faʻatae mai rā i te parau nō te ora mure ʻore, nō te mau taʻata atoʻa e ʻati tiʻa i teie nei paraneta. Tātou atoʻa i teie mahana nei, e haʻamau te patu, e patu te mau ʻāuaraʻa, faʻataʻa ʻē te tahi, te tahi, ʻia nehenehe rā ʻia ʻitehia terā huru o te oraraʻa i mūtaʻa iho ra, haere mai rā, e taʻata e rātere mai, ʻoiʻoi nō te taʻata Tahiti te fāriʻi. Teie mahana, tē haʻamata atoʻa ra e hiʻo ʻē atu i te tahi, e tāpeʻa noa te ʻoe manaʻo, ʻaita e ʻāparau, ʻaita e ʻati atu i te tahi, te tahi. ʻO te reira atoʻa paha ia te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nō tātou i teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, ʻorometua. I roto paʻi tā teie vahine i haere i te pape, terā hora peʻapeʻa mau. E mahana maitaʻi taua mahana ra. Nō te ʻimiraʻa, ʻaore rā ʻoia, ʻaita ʻōna hinaʻaro e fārerei, teie mau vahine, i niʻa i te vāhi tāna e haere ra. Te reira mahana, e mahana maitaʻi. E tē faʻahoʻi mai ra vau i te hiʻoraʻa mai tātou, te hepetoma maʻiri aʻe nei. ʻUa haere atoʻa Nikodemo i te ruʻi ra e fārerei iā Ietu. Teie vahine Tamaria, e ao tōna haereraʻa. E aha te manaʻo nō ʻoe nei, e ʻorometua Manate, tē nā ʻō ra teie uiraʻa, nō te aha teie nei tere ātea, nō te tiʻiraʻa i te pape, i terā hora peʻapeʻa rahi. Noa atu paʻi, te rauraʻa o te mau tumu i haere mai ai ʻoia, terā rā, ʻua hinaʻaro paʻi ʻo Ietu ʻia taui roa i tō rātou oraraʻa, ʻorometua. Māuruuru, Māmī Ana, nō te mau manaʻo tano maitaʻi, ā? Nō te aha? Ā? E ui ia tātou, rave rahi mau taime i roto i tō tātou oraraʻa. E parau paʻi tātou, e tē vai ra te tahi mau feiā, eʻita hoʻi tātou hinaʻaro e fārerei. E aha ia te ʻohipa tā tātou e rave nei, e taui ia tātou te vāhi, ʻaore rā, e taui tātou te hora haereraʻa. Nō te mea, ʻua mātau tātou, e pinepine tātou i te fārerei i terā mau feiā, ʻaore rā, e hiʻo tātou i tō rātou tereraʻa. I reira tātou e hāmani ai te tahi mau ʻōpuaraʻa, te tahi mau manaʻo. I terā taime, nō te aha paʻi terā vahine, i te hora avatea, pūai te mahana, e te veʻaveʻa rahi, e haere ai teie vahine. Nō te mea ʻua mātau te mau vahine atoʻa, e haere rātou i te poʻipoʻi roa, ʻaita ia te mahana e hiti mai, ʻia ʻore rātou e pāpaʻihia te mahana. E teie vahine, haere mai ʻōna i te hora 12, parau tātou, e? E ui ia tātou nō te aha? E tumu ia nō te aha? Mai te ʻīrava e faʻahiti ra, eʻita roa ʻōna e hinaʻaro e fārerei i terā mau vahine. ʻO vai terā mau vahine? E parau ai tātou ē, mau vahine Tamaria. Mau vahine, e parau paʻi tātou ē, mau vahine terā ia, pēnei, e parauparau paha rātou te parau nōʻu, e hiʻo mai rātou te hiʻoraʻa, e hiʻoraʻa ʻē iāʻu. Tē ō mai nei terā mau manaʻo, e tē ʻite ra tātou ē, terā iho ā te huru. ʻIa hiʻo ra tātou i muri mai, e tano iho ā teie pāpaʻiraʻa a Ioane, nō taua vahine ra, nō te mea, i roto i te ʻāparauraʻa rāua Ietu, tē faʻahitihia ra te parau nō te mau tāne. ʻO vai tāna mau tāne? E hia tāne tā teie vahine? Tē parauhia ra ē, mea rahi te tāne. Tōna auraʻa, pēnei ē, e manaʻo paha ʻōna ē, ʻia hanaʻo vau i te poʻipoʻi roa i te pape, e poroporo mai hoʻi terā mau vahine nō tāʻu mau tāne, ā? E hia tāne tāʻu. I reira tātou e ʻite ai ē, te vaha, nehenehe te vaha e haʻapiʻi i te parau maitaʻi, nehenehe atoʻa ra ʻōna e taparahi. I ʻō nei, e ui ē, te huru o terā vahine i terā mahana, e huru atoʻa ia nō tātou i teie mahana. E au ra ia tātou, ʻia ʻaifaito maitaʻi te taʻiraʻa reo tā tātou i parau ra i te mau mahana atoʻa. E nō reira, teie vahine, fārereiraʻa ʻōna ia Ietu, ʻoiʻoi roa terā vahine te parauraʻa ē, e aha, e pātete pape tā ʻoe? Ā, e taeaʻe tā ʻoe? ʻUa māramarama Ietu terā parau. ʻUa ʻite Ietu ē, ʻaita e mōihaʻa tāna i roto i tōna rima. E faʻaʻite atoʻa ra Ietu ē, e ʻere roa atu paʻi teie pape i te faufaʻaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa ʻite rā tātou ē, i roto i teie nei pene parau, ʻua pōʻia Ietu e tāna mau pipi. E ʻere te pōʻia māʻa noa, e poihaʻa atoʻa rātou i te pape. Terā rā, ʻaita e poro tāipu tā rātou, ʻaita e pātete nō te fāriʻi tā rātou pape nō te inu. I hea roa ia rātou e ʻimi ai taua mau pātete pape, nō te fāriʻi tā rātou vai. Tē ʻite ra tātou, Mami Ana, i nei, e tau Ietu hinaʻaro e faʻaʻamu noa ia tātou i te māʻa, e faʻainu noa ia tātou i te pape, eʻita tātou e, nā hea parau na, eʻita paʻi e māha i tō tātou pōʻia, i tō tātou poihaʻa. Tā Ietu rā e parau, e paʻi, noa atu ʻaita e hōroʻa mai te pātete pape, ʻaore rā te mauhaʻa nō te tāipu i te pape, te mea rā tāʻu e hinaʻaro e parau ia ʻoe, nehenehe vau e hōroʻa ia ʻoe te tahi ʻohipa. Eʻita roa ʻoe e poihaʻa faʻahou. Eʻita roa atu ʻoe e fifi faʻahou. ʻO vai ia taʻata e nehenehe e parau iāna mai te reira? Tē ʻite ra tātou ē, ʻaore mea tā Ietu. ʻAita e hōʻē ʻohipa i roto i tōna rima. Te mea rā tāna i parau i terā mahana. Putapū roa te ʻāʻau o taua vahine. I ʻite ia i taua vahine ra ē, mea taʻa ʻē ʻoe, e te tāne. Mea taʻa ʻē roa ʻoe. E ʻāti Iuta ʻoe, e Tamaria vau. Tē vai ra hōʻē ʻohipa faʻahiahia tā Ietu hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i teie mahana. Taua roto ra, ʻo tē hāmani te mau mea atoʻa i roto i teie nei ao. Te mea atoʻa ia tā Ietu hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou. Mai te peu tāmau noa tātou i roto i terā huru tahito tō tātou. ʻAita e nuʻuraʻa i mua. ʻAita e fānaʻo. ʻEita tātou e maitaʻi atu. E ʻimi rā tātou i te mau rāveʻa maitaʻi. Nehenehe te Atua e taui i te mau mea ʻino, e mau ʻohipa maitaʻi. Te mea ia tā Ietu i taui i terā mahana. E aha tā Ietu i taui i terā mahana atoʻa? ʻUa taui roa ʻōna te huru i taua vahine ra. ʻAita atu ra terā vahine i riʻariʻa. ʻAita atu ra terā vahine i mataʻu i te taʻata. ʻAita atu ra terā vahine i hiʻo mai ai ʻua e fifi tōʻu, mea rahi tāʻu tāne, ā? Pēnei e parau mai te mau feiā, e paʻi, vahine faʻaturi ʻoe, ā? ʻAita roa atu i ō mai terā manaʻo i roto iāna. E aha te mea i noaʻa mai iāna? Te parau nō te ora. Te parau nō te tiʻamāraʻa i roto i tōna oraraʻa. Te parau nō te ʻoaʻoaraʻa. Nō hea roa mai te reira? Nō roto roa mai te pū o te ora, ʻo Ietu Metia. Tāna ia i parau i te vahine Tamaria. Eʻita vau e hōroʻa atu i te pape e poihaʻa noa ʻoe. E hōroʻa rā vau te pape. Eʻita ʻoe e haere faʻahou mai i roto i te ʻapu pape. E hōroʻa rā vau i te reira ia ʻoe. ʻAita ānei te vahine ʻoaʻoa ra i roto i tōna ʻāʻau? ʻOia. ʻOia. E aha te mea tāna i rave? ʻUa haere ʻōna i poro haere. ʻUa ʻite au hōʻē taʻata. ʻUa ʻite au te Metia. ʻUa ʻite au te Faʻaora o tō teie nei ao. Haere mai. Haere mai. Eʻita ʻoutou e maere. Haere mai. Nō te mea, faʻahiahia roa vau i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, teie hoʻi rā ʻāparauraʻa tō teie vahine, tō tātou Fatu, nō te faʻahoʻi faʻahou ia i tō tātou huru i mua i te aro o te Atua. Haʻamanaʻo atu ra vau te tahi parabole tā Ietu i faʻatiʻa, terā ia parabole nō te Tamaria maitaʻi. Te mau feiā atoʻa, te mau tamariʻi a te Atua, ʻua māʻiti te Atua ia rātou, ʻua māʻiti te Atua te mau ʻāti Iuta. Tē parau ra Ietu ē, nō roto mai ia ʻĪteraʻera e noaʻa mai ai te mau ʻāti Iuta, e noaʻa mai ai te ora. Terā rā, nō te turituri o te mau tamariʻi a te Atua, i rave ai rātou i tō rātou hinaʻaro, mā te tiʻavarua atu, mā te taparahi haʻapūai te Tamaiti a te Atua. I teie mahana, tē piʻi ra te Atua i te mau feiā atoʻa, e maitaʻi tō rātou ʻāʻau, ʻia auraro i tāna parau, ʻia auraro tāna mau faʻanahoraʻa. Nō reira te parabole i piʻihia ra ē, te Tamaria maitaʻi. ʻAore rā e parau tātou ē te taʻata Tahiti maitaʻi. ʻAore rā te mero ʻĒtārētia mahana hitu maitaʻi. Parce que tē vai ra te taʻata ʻino, noa atu e haere noa rātou i te pureraʻa. I ʻō nei rā te hinaʻaro ra te Atua e faʻahiti i te mau ʻohipa maitaʻi roa i roto i te taʻata tātaʻitahi. ʻUa ʻite tātou ē, i roto i te Tamaria maitaʻi, ʻua tupu mai te tahi hiʻoraʻa aroha i taua taʻata ʻo tei taparahihia. ʻĀreʻa rā te mau ʻāti Revi, tae noa atu i te mau peretiputero ʻāti Iuta, ʻaita roa atu rātou i haʻapaʻo noa aʻe i te maitaʻi o terā taʻata, nō tō rātou ra tiʻaraʻa, e aha ia tōna auraʻa i teie mahana. ʻAita Ietu i hiʻo noa aʻe te fifi o tāna e nehenehe e faʻaruru i roto i te fārereiraʻa i taua vahine ra. ʻUa parau rā ʻōna ē, hinaʻaro vau e fārerei terā mau peu, ʻia nehenehe au e taui te reira, ʻia nehenehe te taʻata tātaʻitahi ʻia feruri maitaʻi i teie mahana. ʻEiaha tātou e hiʻo i terā mau ʻohipa. Parau mau, parau mau, ʻeiaha roa atu tātou e ʻimi atu i te mau rāveʻa ʻia nehenehe te mau feiā atoʻa e parau, ʻia hiʻo na ia rāua, ʻua haere tāne vahine roa. Ē? I reira, i roto i tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. I roto i te haʻapaʻo maitaʻi ra, e ʻite tātou te auraro maitaʻi, e ʻite tātou te maitaʻi ra o te taʻata, tei roto anaʻe ia i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻUa fārerei ʻōna i terā vahine, nō te faʻaora iāna, nō te faʻaora i te nūnaʻa Tamaria, e nō te faʻaora atoʻa i te mau feiā atoʻa, ʻo tei ora atoʻa i roto i terā faʻanahoraʻa oraraʻa, mai te mea ra ē, pēneiaʻe, pēpē rahi tō tātou, ʻaore rā, ʻaita tātou e tāuʻa faʻahou, ʻaita tātou e here faʻahouhia, ʻua ʻite rā tātou e hōʻē anaʻe taʻata tei here roa ia tātou i te mau mahana atoʻa. E te mea ia tā tātou e ʻapo mai teie poʻipoʻi, i roto i teie nei parabole tā teie vahine, tā Ietu Metia, noa atu te fifi e vai ra, ʻeiaha rā tātou e faʻahoʻi te fifi i roto i te fifi. Faʻahoʻi rā tātou i te mau ʻohipa maitaʻi, te parau maitaʻi, e te haʻapaʻo maitaʻi ra. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻua poto roa tā tātou hora, taeaʻe Anselme. I roto paʻi i terā fārereiraʻa tō Ietu e teie nei vahine, e aha ia te huru nō tātou atoʻa i roto i teie nei ao, e aha te manaʻo turu nō tātou, nō te mea ʻua poto roa tā tātou hora, Anselme, e muri mai, nā ʻoe faʻahope mai tō tātou pureraʻa, māuruuru. Māuruuru, hinaʻaro noa e faʻaoti ia tōʻu manaʻo, i niʻa iho paʻi ia te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa atu, e te taime, i roto i te ʻīrava 10, nā reira ʻua parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, ʻāhiri ʻoe i ʻite i tā te Atua i hōroʻa mai ra, e tē parau atu ia ʻoe na ē, hō mai na e inu. ʻUa ani mai ia ʻoe iāna, e ʻua hōroʻa ʻoia i te pape ora nō ʻoe. E ʻoiʻoi noa teie vahine i te pāhonoraʻa atu ē, e te Fatu, ʻaita ā ʻoe pakete, ʻāpoʻo hōhonu hoʻi teie. E aha tā ʻoe pape e roaʻa ai? E i roto i te ʻīrava 13, ʻīrava 13, tē parau pāhono ra Ietu, ʻo tē inu i tēnā na pape, e poʻihā faʻahou ā ia. ʻĀreʻa tē inu i te pape i hōroʻahia atu e au nei, e ʻore roa ia ʻoia e poʻihā faʻahou. E riro rā taua pape e hōroʻahia atu e au nāna ra, ei pape pihaʻa i roto iāna iho, e tiʻa i te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore. Teie, pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai. ʻOiʻoi noa atoʻa te vahine i te pāhono, te uiraʻa mai, i roto i te ʻīrava 15, e te Fatu, hō mai na i taua pape ra nāʻu, ʻia ʻore au ʻia poʻihā faʻahou. Teie, te piʻiraʻa paʻi nō tātou teie mahana, ʻia ʻite anaʻe tātou te pape ora tā Ietu e hinaʻaro e fafau ia tātou. ʻOia hoʻi, te pape e taipe atu ra te parau nō te Vārua Maitaʻi. E pape nō te haʻamāharaʻa i te poʻihā, e tāmāraʻa ia tātou i tō tātou viʻiviʻi i te hara nei. E ʻoiʻoi atoʻa tātou ʻia piʻi atu i te Fatu ē, e te Fatu, hō mai na i taua pape ra nāʻu, ʻia ʻore vau ʻia poʻihā faʻahou. Nō reira, e te piʻiraʻa manaʻo hopeʻa e hōroʻa mai, muri aʻe te mau tuatāpaparaʻa tā tātou i teie nei, ʻia riro atoʻa tātou i roto i terā hiaʻai, i terā pape ora, nō roto mai te Atua, nō roto mai ia Ietu, tō tātou Fatu, tē haere mai, ʻeiaha nō te paturaʻa i te mau faʻataʻa-ʻē-raʻa a te tahi nūnaʻa, te tahi ʻōpū taʻata, te tahi fētiʻi, haere mai ra Ietu nō te faʻatupu te hau, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻimi, tātou tātaʻitahi, ia Ietu, nō te mea te ora, e te pape ora, tei roto ia Ietu anaʻe. E te haʻapāpū ra Ietu i te parau ra, te pape tāʻu e hō atu nā ʻoe ra, e tiʻa ia i te pihaʻaraʻa, e tae noa atu i te ora mure ʻore. E nō reira, te maitaʻi tā te Atua hinaʻaro, tā Ietu hinaʻaro e fafau mai ia tātou nā roto i teie nei ʻevaneria nei, ʻia nīnārohia te parau nō te ʻāmahamaharaʻa, ʻia tupu rā te hōʻēraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, terā nūnaʻa, terā ʻōpū taʻata, e terā fētiʻi taʻata, terā fenua, e te mau reo atoʻa, ʻia tāhōʻēhia i roto ia Ietu, te fātata roa te hoʻi mai. E parau faufaʻa rahi roa, te parau ia nō te ora mure ʻore, e noaʻa nā roto ia Ietu anaʻe, e ʻaita atu. Te tahi manaʻo atu, e nehenehe atoʻa ia tātou e pāhono mai teie nei vahine, e te Fatu, hōmai na i taua pape ra nāʻu, ʻia ʻore au ʻia poʻihā faʻahou. E taua pape ra te Vārua Maitaʻi ia e nehenehe tāmāhanahana, e tāmarū i tō tātou ʻāʻau, e haʻamāramarama i tō tātou feruriraʻa, ʻia faʻatupu te hau i roto ia Ietu Metia, nā roto ia Ietu Metia, e iāna anaʻe ra, e ʻaita atu. Te manaʻo hopeʻa, tuahine Ana. ʻĀ, faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Tō tātou pureraʻa hopeʻa, ʻua hora. ʻOia, nā reira, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe, nō tā ʻoe ʻevaneria mure ʻore, tē riro ā e haʻapiʻi, tā Ietu i haʻapiʻi, tō ʻoe ra nūnaʻa i terā ra tau. ʻUa riro atoʻa rā teie nei ʻevaneria nō mātou atoʻa i teie mahana nei, te ʻiteraʻa e tei roto ia ʻoe te ora mau, e tiʻa taua ora ra i te vairaʻa e a muri noa atu. Nō reira, ʻua riro teie nei ʻevaneria e faʻahitihia nō teie nei vahine Tamaria, ʻoia te hōʻē nūnaʻa taʻa ʻē roa i te ʻĪteraʻera, tē hiʻo-ʻē-hia e te nūnaʻa. Tē haʻapiʻi atoʻa mai ra ʻoe ia mātou, ʻia ʻore ʻia hiʻo ʻē atu te tahi, te tahi, ʻia faʻatupu rā te hau mai tā Ietu e ʻimi i te rāveʻa, nehenehe ʻia ʻati faʻahou te hōʻē ʻatiraʻa maitaʻi i roto i te nūnaʻa Tamaria, e tō ʻĪteraʻera, mau ʻāti Iuta. Nō reira, ʻia tupu atoʻa te reira nō mātou atoʻa i teie mahana nei, i roto i teie tau tā mātou e ora nei, inaha hoʻi, ʻua fātata roa Ietu i te hoʻi mai. ʻIa ineine rā mātou mai teie atu ā taime, hou ʻo Ietu hoʻi mai ai. Tā mātou ia pure tāparu i te Atua, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, tō mātou mau taʻata tupu, e te vāhi e faʻaroʻo mai ai rātou i tā ʻoe ra parau. Nā ʻoe e tauturu atoʻa ia rātou e mātou atoʻa, te ʻimiraʻa i te faʻaroʻo, te haʻamauraʻa i tō mātou tiʻaturiraʻa, i roto ia Ietu, ʻo tē hoʻi faʻahou mai, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. ʻĀmene.